batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, bóinain, onora beggún bála aramot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Aijja 4 tarík, 4 mac, 2025, onorar muúntu arekbar dase házir óiyum. Twitteror ekkán dase link loiyóre post deriya hóbor. Te areggúa dase post iyanor mazé tuillé de, zibá añárar Rohingyar hero, superstar, Rohingyar maye biyaiyé de bagor fua, asóli Rohingya cuhada, aijja 4 tarík, 4 mac, 2025, Arkanor zobinor mazé Mog bagire mari mari hoborostán, Mog bagir dase sita hala banadde de, aijja bái ibá Muhammod Yahaya ibá cóhid óiye de eriya. Te ibáre honóddo tuillé só, link yián sibile onora góliyóre sai faribá. Afganistánor mujahidor sordar óit fare, yátoba uggúa mujahidor zimmadar óit fare ze honó zagar. Toi bái uwar nam dase Kari Sulih Muhsin. Toi bái ibáye tuliyóre likké, onora foriyóre só. Ki hoódde? Rohingyar maar kabel bahádur fohór goré de endilla uggúa fua. Endilla fua. Rohingyar maye biyaiyé de kabel bahádur morot fua. Fohóror sáte hoódde. Fohór goríyore hoódde. Ibá óilde morot fua. Zibá cóhid óiye aijja Arkanor zobinor mazé Muhammod Yahaya ibár fotore tuliyóre likké de. Arkanor azadilla bóli jihad goríyore Arsar bahádur fous, sipahi fous en hoódde. Honnúa? Muhammod Yahaya aijja zibá cóhid óiye ibá. Ibáre aró lekíyore zanadde, toré dilottú salam. Muhammod Yahaya Hán, toré dilottú salam. En hoiyóre mujahidor sordar ibáye tulí dóriyore likké de. Ó mor báiyain só, Rohingya juan ókkol, thaim fas goródde, Bangladecór telfalor tole boi boi, ziyól hánattú aré hótara zaga yián. Aijja onorár fuzzí ain, onorá thaimoré dase west gorí felódde. Ziyán dase thaim zargói onoráttu yián abar guzori nuaibóu, wafes loutiyóre nuaibóu. Zendilla zuar hoóde ibá thaimor uore aibóu de. Zendilla guzori giyé de zomana ibá abar wafes firiyóre louti nuaibóu. Onorá ziyán niki kemor mazé acá gorí táikko, onorá fuzzí aindóre sibi dóri, añárar Rohingyar hók, lal samara, Allar nobir ducmon, Allar ducmon zibá niki asé, Yohúdi Nosára, itará añáráre dase UN or safe force diyóre, safety security diyóre, Arkanor mazé Rohingyar zobin, Rohingyar hók loiyóre añáráre di feçaibóu. Añárar fuzzí aindóre dase Ingilic beci gorí forai, baade dase saf saf hoósor gat diyóre añárar maiyafuain ókkol dase ofisot di feçai, sóori gorí, añárar zindigi fuzzí aindóre dase laif banai, baade dase añára Arkanor zobinor hók, añáráre dase lal samara, añárar musolmanor ducmon, añárar dase Allar nobir ducmon, zibá Yohúdi Nosára asé, ítara hók loi dibou, en hoiyóre saiyóre, otti diye dase, raitta nedile dase, thengoré uor mikká gorí neçe hoódde, asman foribóu de bóle. Toi yó dase endilla acá goríyore añára boi táikki de. Lal samaraye añárar hók loi dibou de. Folana dase añárar hók loi dibou de. Añára fuaindóre dase cúndor gorí kabel banai. Beci kabel óile mottor Yurupot di feçai gulami gorí fare fán. Á mor báiyain, góror goruye gañçar duar kenná hoó de. Arkan hoó de yián ki de yián tuáñra aijjó nozano. Cúnar Arkan, eéñte no hoó yián. Endilla dec duniyair mazé aijja beci duñilam. Aijjó añárar Arkanor zobinor dilla dec aijjó no dekí. Mor báiyain, kodor goró. Ziyán thaim onoráttu mobail gútar mazé ódde, zuwa kélar mazé, baade dase sóori gorár mazé, UN or sóori gorá, fólana sóori gorá, dosana sóori gorár mazé, onorár fuzzí ain, onorár zí ain borbad di felor. Iín dase thaim abar wafes thaniyóre aní nofaríba. Hoiyat zaibói de yíanoré, boc zaibói de yíanoré, abar de asé hoiccár mazé aái nofaribá. Iín mone raikkó hoóidde hotá iín. Boói notáikkó, Arkánor zobinottú Mog bagi hoóde íbaré mariyóre hoborostán bano, onoráre hár thaimot hoóir, onorár fuzzí ain do, buá garai nogoijjó, thaim fas nogoijjó, onorár fuain sáindore de asé, fonná forai forai, sóori gorái gorái, gulamir zindigir mazé Bangladecót de asé, háñti tákito de zaga yíanoré de asé, abad goríyoré zindigiré borbad nodiyó. Fuçí masór dóilla gorur kúñcor mazé, gorur kúñc faile fuçí masé doriya faiyé buli tháre. Yó de asé Bangladecót telfalor tole refuzi kemot tola yíanoré tuáñrar azazi zindigi, tuáñrar duniyai, tuáñrar dec yían buli notháijjo, tuáñrar dec Arkan cúnar dec. Yíanor mazé Moge de asé añáráre mari mariyóre aziya 1942 óite dóriyoré duniyar agamata gorí félar din tuáñrattú foóra giyó niki? Uggúa iskulor mastor, uggúa kabel iskulla fua, uggúa kabel alem forinna fua, uggúa kabel bahádur morotfua Arkanor zobinot táito no de de. 1942 óite dóri cúru goríyoré iín tohón aziya no. Iín foóra giyó niki? Arkanor mazé aziya Mogor iskulla fuain óite, Mogor tuor óite, kiyang óite, kutta óite, beggún dóriyoré de asé hátiyar loiyoré añárar musolman mari farer. Tuáñra niki ude kemot tolar mazé boói boóiyoré demonstration goríba, postar lagaibá, uggúa boçé hoilé de asé eçé guzoribá, baade moloi alem mastor dhakiyóre de asé dhoóñr dhoóñr waz goríba, añára zan diyum, añára fún diyum, engori engori gal mari mari zindigi borbad di félaiba de no tuáñrar. Tuáñrattú gairot gin fitta in nái. Arkanor zobinor mazé aziya cóhid ódde Muhammod Yahya bái endilla aró becá beci ARSAr fous ókkol cóhid óiye. Iín tuáñrar dhoilla Ruáingga noó niki? Iín óiye de gairot ola maincór fuain. Gairot ola maye de asé zonom diyé de asóli Ruáinggar fuain ziín ARSAr mazé asé un. Ar zedún asó tuáñrattú gairot nái de yían tuáñrare tuáñra fusár loicó. Aziya añára edún juan táki kemor mazé nuaçe fán, bosóre 30,000 sóbiyat de Bangladece thani thani hoódde, córom no lage? Hoódde Ruáinggar bis íba beci hótora bis. Anda só hoódde bosóre hoódde 30,000, 40,000, 50,000 der. Iínottú hoódde gairot nái. Iínor dec hoçé hoói no fare, ude sóbiyat asé, hoddin córom no lage? Edún fuain dhuáñla dhuáñla kemor mazé buá garáijje de córom no lage? ARSAr fúañti diyóre, ítararé bol diyóre, Mogoré mariyóre, Arkanoré háli goríyoré, añárar dec añára loi no fari, añáráttu gairot nái. Honíkka loi no dibou. Daktor Yunuse de asé, zibá Bangladecór ehón tottobodot, mane sorkar óiye, Yunus sáb zibá niki asé, ibá iye, ibár ziyán niki fóros asé, yían adai gorédde. Bormar hókumotoré yar age yó hoóil. Aññí edún loizaiyúm, edún loizaiyúm, eilla hoóar mazé, ya azi 8 bosór, 9 bosór, 10 bosór órai diya. Ya yó dode yar age Mog bagiré hoóise ye, Mog bagiye no logosí. Ya Bormar hókumotoré honímikká tíyai toré hoódde hoór, Bormar hókumote hoódde aññí 1,80,000 loiyúm. Hoçé loibó de? Loibolla zaga yían hoçé Bormar hókumotottú, yían to ehón Mog bagir hátot. Mog bagi íbaré to añárar Ruáingar asóli mar fuain ziín niki asé, Arkan Ruáinga Salvation Army, iíne to marar roiyé. Dibo de hoçé Ruáinga únoré loiyóre. Toi boiçókor mazé honó hotá hoibólla nái hísabe Yunusoré duniyar muúntu ekkená gorí moza diyé deri. Noóile ar Bormar hókumot asé né? Ziínottú Ruáinga aigiyé goi, Ruáingaye ziínor zobin sar, ziínor hók sar, íinor mazé Bormar hókumot asé né? Bormar hókumotor kontrolor mazé asé né? Zuún kontrolor mazé Mog bagi asé, ítara to Ruáingaré házinna binna marar roiyé, kemp golar roiyé. Tetalla hoitó saidde mor báiyain, west nogoijjó thaimoré. Zargói de thaim íba ar lon nofaibá. Arkanot di feçó onorár fuain dhuwá dhuwá ola asé de híinoré. Arkan Ruáinga Salvation Armyt diba de sirif. Oinno munafekor daáyok honó dolor mazé nodibá. Toi hás gorí onorá dua goríba. Arkanor zobinor mazé bicí hótara mukabela solér Arkan Ruáinga Salvation Army loiyóre. Mog bagi ókkole iínoré dhoilla bodhoilla lekér, dhoilla bodhoilla banar, ziín Mog bagi dóra forer iínoré pablik bana féler, moredde iínoré pablik bana féler, banok, honó osubida nái. Añárar báiyain diyó incálla Arkan Ruáinga Salvation Army yó bicí bizir mazé asé, onorá dua goró, ítara yó asé, incálla ítarar official account ottú tuliyóre aibó. Toi fottí uggwá báiyain de Allar hañsé dua goró, incálla ítara de asé, lagatar de asé, Mog bagir de asé, sitahála banar roiyé, onorá dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.